Morom thaka desh laga manu khan, apni khan sob ke namaskar. Aji Mann Ki Baat laga program shuru kuria time te hi ami ekta bhal khobor apni khan sob ke kobole mon jai ase. Goddess Annapurna laga ekta purana statue Canada para India te wapas ahi ase. Etu jani kena India laga manu khan sob bi proud feel kuri thakibo. Etu 100 saal purana statue 1913 saal te Varanasi laga ekta mandir para chur kuri kena desh laga bahar te loi jai thakise. Moi Canada laga government aru etu bhal kam kuribole madad kuria sob manu khan ke ami laga mon khushi janai di ase. Annapurna Mata aru Kashi laga khas ekta relationship thaki ase. Etia tai laga statue wapas ahi thaka toh hi ami khan sob karne bishi khushi pa laga ekta kotha thaki ase. Mata Annapurna laga statue nishina hi ami khan laga heritage laga bishi treasures khan international crime gangs laga victims thaki ase. Etu heritage aru culture laga saman khan ke crime gangs para international bazar te bishi dam para bikri kuri thaki ase. Etia etu operations khan ke strictly ban kuribole pura koshish kuri ase aru etu nimite India para tai laga pura koshish ke aru bishi jor para kuri thaki ase. Etu karne hi jua saal khan te iman bishi statues aru cultural artifacts ke desh te wapas anibole pari thaki ase. Mata Annapurna laga ekta statue wapas ahia toh hi olop din age te ami khan World Heritage Week mania ke coincide kuri thaki ase. World Heritage Week para culture ke bhal pa manu khan sob ke time te wapas jai kena nijor laga itihas ke aru sabole moka di thaki ase. Corona thaka time te bi etu par manu khan para bishi nutun aru innovative tarika para Heritage Week manibole pari thaki ase. Crisis laga time te hoile bi culture toh hoile ekta bishi important thaki ase. Technology laga medium para culture ekta para emotional recharge laga bi kam kuri thaki ase. Aji amar desh te bishi museum aru library khan te hi tai khan laga pura collection ke digital mode te convert kuribole kam kuri thaki ase. Delhi te thaka National Museum bi tai khan laga collection toh pura digitally rakhibole bishi bhal efforts kam kuri kena ahi thaki ase. Etia National Museum para 10ta virtual galleries ke introduce kuribole kam kuri ahi thaki ase. Etia toh hoile apni khan sob bi nijor ghor para Delhi laga National Museum laga galleries khan laga tour kuribole paria hobo. Technology para cultural heritage ke manu khan ke phunchabole bishi dorkar thaki ase. Hoile bi etu para bi bishi important technology laga use para heritage sites khan ke protect kuribole laga thaki ase. Ami ajikali hi ekta bishi interesting project laga opor te puri thaki ase. Norway laga north te Svalbard laga naam para ekta island thaki ase. Etu island te ekta project Arctic World Archive banai kena thaki ase. Etu archive te valuable heritage laga data khan ke enika rakhi kena thaki ase ke eku natural aru man made disasters khan para bi etu ke bhangai dibo naparibo. Ami khan etia jani ase ke Ajanta Caves laga heritage ke bi digitize kuri kena etu project te aid kuri thaki ase. Yate apuni Ajanta Caves ke virtually sabole paribo. Etu project te digitalized aro restored painting khan, related documents aro alag important scripts ke bi rakhi thaki ase. Sathi bhai khan, etu pandemic para ami khan laga kam kura laga systems khan ke pura alag kuri di thaki ase. Hoile bi nature ke ekta alag aru nutun style para experience kuribole chance pai thaki ase. Ami khan laga nature laga view change kuri dise. Etia dhanda mahina khan bi ahi ase. Nature laga alag alag rong te sabole paribo. Jua din khan te internet te cherry blossoms laga noksa khan viral hoi kena jai thaka ami khan sob bi dikhi pai thaki ase. Apni khan bhabi thakibo ki ami cherry blossoms laga kisa koa time te Japan laga kotha kuri ase bile. Hoile bi itu hosa nohoi. Itu noksa khan toh hoile Japan laga nohoi, Meghalaya laga Rajdhani Shillong laga thaki ase. Meghalaya sundur thaka toh hi itu cherry blossoms para aro bi sundur wala banai di thaki ase. Sadi bhai khan, itu mahina te Doctor Salim Ali ji laga 125th Janam Divas ke manibole tayar khan November 12 tarik para shuru hui jaise. Bird watching laga dunia te Doctor Salim para hi ekta bishi bhal aru remarkable kam kuri kena ahi thaki ase. Dunia laga bird watchers khan bi India te ahibole bishi interested thaki ase. Moi nijor bi bird watching laga ekta dangor fan thaki ase. Patience para hi ami khan phujor para loi kena sham tak churia khan ke sabole pari thaki ase. Enika kura para nature laga unique views ke enjoy kuribole pari ase aro ami khan laga knowledge alag alag manu ke dibole pari thaki ase. India te bi bishi bird watching society khan bi thaki ase. Apni bi itu karyakram te shamil hobo lagi ase. Ami poila te Kevadia te churia khan logote time bitabole opportunity pai thakise. Churia khan logote time bita para apuni ke environment aru nature ke connect kuribole dibo pari ase. Aru apuni ke inspiration bi dibo pari thaki ase. Morom thaka desh laga manu khan, India laga culture aru scripture khan toh hoile dunia te poila para centers of attraction thaki ase. Itu laga khoj te aru itu ke aru bhal para study kuribole India te bahar para bishi manu ahi thaki ase. Aru kunba khan toh yate hi buhi jai ase. Kunba khan nijor laga desh te wapas jai ase. Aru amar desh laga culture laga conductors hui jaise. Vishwanath laga naam para jana manu Jonas Masetti laga kam laga kotha ami ajikali huni thaki ase. Brazil te John Vitanda aru Gita manu khan ke hikia Rio de Janeiro para 1 ghonta laga dur rasta te thaka Petropolis laga bahar khan te tai Vishwavidya naam para ekta institution bi cholai thaki ase. Mechanical engineering puria piche te John hi tai laga company te stock markets laga area te kam kuri thakise. Hoilebi piche te tai laga interest Indian culture aru Vedanta te bodli hui jai thakise. Stock markets para spirituality laga yatra toh hoile ekta bishi lamba thaki ase. John hi India te Vedanta philosophy purise aru 4 sal karne Coimbatore laga Arsha Vidya Gurukulam te buhise. Technology para nijor laga kotha aru teachings alag khan ke dibole paria John laga ekta alag speciality thaki ase. Tai regularly online programs khan kuri thaki ase aru hodai din podcast bi kuri thaki ase. Jua 7 sal te John para hi tai laga Vedanta laga free open courses para 1.5 million students khan ke hikabole pari thaki ase. Itu hi John para kura bishi dangor kam ekta thaki ase. Aru tai itu manu khan bujibo para bhasha te kuri thaki ase. Corona aru quarantine laga time te manu khan Vedanta kinika modot kuribo paribo, itu janibole mon jai ase. Mann Ki Baat laga program para ami John ke tai laga efforts karne badhai janai di ase aru tai laga future kam khan karne moi laga best wishes janai di ase. Sadi bhai khan, apni khan sob bi itu laga news dikhi thakibo. New Zealand te nutun elected member of parliament Doctor Gaurav Sharma hi tai laga oath Sanskrit bhasha te lui thakise. Aji Sanskrit bhasha toh hoile dunia laga sobse purana bhasha khan majo te ekta thaki ase. Ami khan sob bi itu Indian culture laga spread kuria sai kena ekta pride mehsus kuribo pari ase. Ami Mann Ki Baat program para Gaurav Sharma ke New Zealand laga manu khan karne nutun achievements aro bhal kam kuri kena service dia laga kam karne moi laga best wishes janai di ase. Morom thaka desh laga manu khan, aha kali November 30 din de ami khan sob bi Shri Guru Nanak Dev Ji laga 551st Prakash Parv manibole thaki ase. Guru Nanak Dev Ji laga influence to hoile pura dunia de ami khan dikhibo pari ase. Vancouver para Wellington tak, Singapore para South Africa tak, tai laga kotha sob jaga de hunibole pari thaki ase. Sewak ko Sewa Banai, enika Guru Granth Sahib te likhi kena thaki ase. Itu laga meaning thaki ase ke sewak, servant, servant khan laga kam, service dibole lagi ase. Jua saal khan de bishi dangor milestones ami khan para kuribole pari thaki ase. Aru sewak hui kena hi bishi kam kuribole opportunity pai thaki ase. Guru Sahib para ami khan para service lui ase. Guru Nanak Dev Ji laga 550th Prakash Parv, Shri Guru Gobind Singh Ji laga 350th Prakash Parv, aru Shri Guru Tegh Bahadur Ji laga 400th Prakash Parv aha saal te mani thakia hobo. Guru Saji parai ami laga jivan te bishi morom dikhai di kena thaki ase. Aru ami enika lagi ase ke tai laga kam para hi ami laga kam te hodai connected thaki ase. Sathi bhai khan, apni khan jani thakibo ke Kutch te Lakhpat Gurudwara Sahib laga naam para Gurudwara ekta thaki ase. Tai laga dukh laga time te Shri Guru Nanak hi yate Lakhpat Gurudwara Sahib te buhise. 2001 laga earthquake te itu Gurudwara damage hui thakise. Guru Sahib laga grace para ami itu Gurudwara laga restoration kam kuribole pari thakise. Itu Gurudwara ke repair kuria laga kam hi nohoi kena, tai laga poila laga pride aru grandeur ke wapas anibole pari thaki ase. Ami khan sob bi Guru Sahib para bishi ashish, mane blessings pai thaki ase. 2004 saal te itu restoration laga kam karne UNESCO Asia Pacific Heritage Award to hoile jiti thakise. Award jitia jury khan he paise ke restoration laga time te original crafts laga specific ke bhal para sai dise aru itu laga hisab te hi restoration kam kuri thakise. Sikh manu khan sob bi itu restoration kam te bhag loi thakise aru guidance para hi itu restoration kuribo pari thaki ase. Itu bi jury te thaka manu khan para observe kuri thakise. Moi Chief Minister bi nathaka time te Lakhpat Gurudwara jabole chance pai thakise. Tate jai kena ami bishi takot pai thakise. Sob manu bi itu Gurudwara ja piche te bishi blessed feel kuri thake. Moi para hutia service lua karne ami Guru Sahib ke bishi thankful di thaki ase. Jua saal November mahina te Kartarpur Sahib corridor laga inauguration tu hoile bishi historic ekta thaki ase. Moi itu ke moi laga mon te hodai cherish kuribo. Shri Darbar Sahib ke service kuribole para tu hoile ami khan sob karne ekta privilege laga kotha bi thaki ase. India laga bahar te thaka amar Sikh bhai bhoni khan karne Darbar Sahib laga service karne funds pathabole itia tu hoile bishi asan ekta hoi jai kena thaki ase. Itu kam para dunia laga ekta te Darbar Sahib ke aru usor wala anibole modot kuri thaki ase. Sathi bhai khan, Guru Nanak Dev Ji para hi langar laga tradition shuru kuri kena di thaki ase. Aru etia ami khan sob dikhibo pari ase ke kinika Sikh community para hi pura dunia te langar laga tradition ke age loi kena jai ase. Aru aji corona laga time te hoile bi bishi manu khan ke khabole di thaki ase. Itu humanity ekta ase. Aru itu hi tradition ami khan sob ke alag khan karne service kuribole inspire kuri di thaki ase. Moi asha ase ke Guru Sahib Enika hi ami khan sob ke service lobole paribo. Guru Nanak Jayanti laga occasion te ami sob ke moi laga best wishes janai di ase. Morom thaka desh laga manu khan, jua olop din poila te ami desh laga alag alag university khan laga students khan logote interact kuribole moka pai thaki ase. Aru tai khan laga education yatra te important events te shamil hobole pari thaki ase. Technology laga modot para ami IIT Guwahati, IIT Delhi, Deen Dayal Petroleum University Gandhinagar, JNU, Mysore University, aru Lucknow University, Delhi laga students khan logote connect kuribole pari thaki ase. Desh laga jawan manu khan logote thaka tu hoile ekta bishi refreshing aru energizing bi thaki ase. University campuses khan tu hoile ekta mini India nishina bi thaki ase. Ekta phale saile itu campus khan te India laga diversity sabo pari ase. Aru alag phale saile ekta nutun India karne dangor badlav karne passion bi dikhibo pari ase. Corona nohua time te ami alag alag institutions te events khan karne ja time te osor te thaka schools khan laga garib bacha khan ke bi event te hissa lobole mati thakise. Itu bacha khan hi ceremonies khan te ami laga special guest hisab te jai thaki ase. Itu dangor ceremonies khan te chutu bacha khan, young manu khan ke doctor, engineer aru scientist bana dikhi pai thaki ase. Kunba ke medals dia dikhi thakise. Enika hua para nutun sopna khan, nutun ambitions khan jonom loi thaki ase aru ekjun laga confidence ke bi barai di thaki ase. Ekjun laga sopna sob pura kuri dibole karne inspiration bi pai thaki ase. Sathi bhai khan, ami aru ekta kotha bi yate janibo mon jai thaki ase. Ke itu institutions khan hi tai khan laga alumni khan logote kinika engaged thaki ase. Alumni network kiman vibrant thaki ase. Moi laga morom thaka nojawan sathi bhai khan, apuni khan institutions te puria time te itu institutions laga ekta students hui kena thake. Hoile bi alumni hisab te apuni laga pura jivan karne tate thaki ase. School aru college laga studies khotom kura pichete duita enika elements thaki ase, juntu ketia bi khotom nahobo lage. Ekta tu hoile apuni laga education laga effect, aru dusra tu hoile apuni laga school aru college karne apuni laga morom aru attachment. Alumni khan kotha kura time te nijor laga school aru colleges khan laga memories ke relive kure. Aru sathi bhai khan logote time bita laga kissa khan koi. Itu memories para ekta feeling olai di thake. Nijor laga institutions karne kiba ekta bhal kam kuribole karne. Apuni laga personality aru career jun institution para develop kuri dise, utu institution laga development karne kam kuribole parile, itu para bishi khushi laga kissa ki hobo? Moi enika efforts laga kotha kunba puri thakise. Jun jaga khan te alumni khan para tai khan laga purana institutions karne bishi efforts di kena ahi thaki ase. Ajikali alumni khan itu nimite bishi active thaki ase. IITians khan para tai khan laga institutions ke kisim kisim laga arrangements establish kuri di thaki ase. Conference centers, management centers, aru incubation centers. Itu efforts para itia institutions te puri thaka students khan laga learning experiences sob bi improve kuri kena hui jai thaki ase. IIT Delhi para ekta endowment fund shuru kuri di thaka laga moi huni thaki ase. Aru ami laga hisab te itu bishi bhal ekta idea thaki ase. Dunia laga bhal bhal universities khan te enika alumni khan para contributions dia laga tradition bishi bhal thaki ase. Ami laga hisab te India laga alag alag universities khan te bi itu nishina bhal traditions khan ke adapt kuribole paribo. Dia laga mamla te dangor chutu eku nai. Sobse chutu modot bi bishi dangor thaki ase. Sob efforts important thaki ase. Alumni khan bishi tu tai khan laga purana institutions laga technological upgradation de, infrastructure development de, awards aru scholarships shuru kuria laga mamla de, aru skill development karne programs khan shuru kuribole khan de bishi bhal efforts di thaki ase. Kunba schools khan laga alumni khan para mentorship programs bi shuru kuri di thaki ase. Aru yate tai khan laga alag alag batches khan laga students khan ke guide kuri aru education laga prospect janibole modot kuri thaki ase. Boarding schools khan laga alumni associations khan bi bishi dakot thaki ase. Aru tai khan hi sports tournament aru community service nishina activities ke organize kuri thaki ase. Moi former students khan ke koi di ase ke tai khan hi tai khan poila puri thaka institutions khan logote kiman dangor aru kiman takot bond rakhibo pari ase. Schools hoile bi, colleges hoile bi, institutions khan alumni ke ekdam engage kuri kena rakhibole ekta nutun aru innovative methods cholabole lagi ase. Creative platforms develop kurile alumni khan bi actively involved thakibole paribo. Etu tu hoile ekta dangor schools aru colleges khan karne hi nohoi. Bosti khan laga schools bi majbut aru vibrant alumni network thakibole lagi ase. Morom thaka desh laga manu khan, December 5 din tu hoile Sri Aurobindo laga death anniversary thaki ase. Sri Aurobindo laga opor te kiman bi puribo, iman hi deep understanding pabo paribo. Ami laga naujawan sathi bhai khan, Sri Aurobindo ke apni kiman janibo, iman hi nijor ke bujibole paribo. Aru nijor ke enrich kuribole paribo. Jivan laga kisim kisim situations te Sri Aurobindo para inspiration pabole paribo. Aru nutun marka sabole bi paribo. Ami khan hi aji Vocal for Local campaign ke age loi ja time te Sri Aurobindo laga Swadeshi laga philosophy sabole pari thaki ase. Sri Aurobindo hi Swadeshi karne inspiration tai laga ghor manu khan para pai thakise. Tai laga maternal grandfather Raj Narayan Bose Bengal laga ekta mahan thinker thakise. Bangla te tai ekta bishi bhal poem enika likhi di thaki ase. ছয় শত বয় মন্দ আছে দুঙ্গ হতে, দিয়া সেলাই গথায় দাও আসে বতে। প্রদীপ্তি জ্বালিতে ঘিতি সিতি জিতি, কিছুতে লোক নয় স্বাধীন। Etu laga matlab etu ase ki ami khan laga sob laga saman khan, needles, threads, matchbox, sob bi bahar para dangor jahaj te ani thake. Yate manu khan khabole, humabole, eku kuribole independent nohoi. Tai laga maternal grandfather laga mon dukh para Sri Aurobindo laga bacha mon te bishi dangor impact kuri di thakise. Etu pichete Swadeshi ke tai laga jivan laga mission banai loi thakise. Tai koi thakise ke Swadeshi mane etu ase. Ami khan nijor desh laga workers aru artisans para bana saman khan ke priority dibo lage koa toh. Desh bahar para eku hikibole nalage. Sri Aurobindo laga bhabna enika bi thaka nai. Bahar para hoile bi, desh para hoile bi, hika concepts ke nijor desh laga progress aru bhal karne istemal kuribo lage. Etu hi Vocal for Local mantra laga spirit thaki ase. Tai Swadeshi ke adopt kuria laga opor te kotha khan koa toh desh laga sob manu puribo lagi ase. Sathi bhai khan, enika hi Aurobindo laga education nimite vichar khan bishi sapha thakise. Education toh hoile khali kitab laga knowledge, degree aru jobs tak hi limited nahoi bile tai koi thakise. Ami khan laga national education toh hoile younger generations khan laga hearts aru mon laga training hobo lagi ase bile Sri Aurobindo hi koi thakise. Etu mane mon te scientific development thakibo lage aru heart te Indian emotions khan halibo lage. Enika hoile hi ekta jawan manu desh karne responsible citizen hobole paribo. Sri Aurobindo para national education laga kotha poila te koa toh hoile, aji ami khan laga expectations thaki ase. Aro desh laga nutun education policy para aji etu ke pura kuri di thaki ase. Morom thaka desh laga manu khan, agriculture aro etu ke jurai kena thaka areas khan te nutun dimensions add kuri kena aha toh ami khan sob bi dikhi pai thaki ase. Poila laga agriculture reforms khan para nutun possibilities laga dorwaja kisan khan karne kholai di kena ahi thaki ase. Bishi sal karne kisan khan laga demands ke pura kuribole alag alag political parties khan para wada kuri kena ahi thakise. Aru aji etu khan ke etia fulfill hoi kena ja toh ami khan sob bi dikhi pai ase. Bishi bhabna piche te India laga parliament para agriculture reforms ke legal form ekta te ani di thaki ase. Etu reforms nimite bishi kisan khan laga bonds khotom kuri di ase. Aru tai khan ke nutun rights aru opportunities di kena ahi thaki ase. Bishi komti time te hi etu rights para kisan khan laga samasya khan ke komti kuri kena modot kuri kena ahibo pari ase. Apni khan jani thakibo ke Maharashtra laga Dhule district para kisan Jitendra Bhuije para etu nutun agricultural laws ke istemal kurise. Jitendra Bhuije para mokoi lagaise. Aru etu ke traders khan ke thik dam para bikri kuribole bhabise. Etu fasal laga pura dam toh hoile rupees 3.2 lakhs te fix hoise. Jitendra Bhuije hi 25,000 toka laga advance payment bi pai thakise. Aru baki poisa toh hoile 15 din majo te dibole laga khota koi thakise. Hoile bi piche te circumstances enika hoise ke tai baki poisa pa nai. Enika bishi cases thakibo ke kisan khan para crops kinibi, hoile bi mohina mohina tak poisa nadibi. Jitendra laga payment bi 4 mohina tak kura nai. Etu problem ke avoid kuribole September te nutun agricultural laws pass kurise. Aru etu laws enika kisan khan karne bhal hobo. Etu law te enika rule thaki ase ke crops khan kinia purchase kuria laga 3 din bhitor te full payment dibo lage bole. Etu time bhitor te full payment nakurile kisan para complaint file kuribole paribo. Etu law te aru ekta dangor factor tu etu thaki ase ke complaint lodge kura laga 1 mohina bhitor te area laga SDM para etu issue ke resolve kuribo lage. Etu law laga takot amar kisan bhai khan logote thaka para tai khan laga dues sob pay kuri di ase aru payment problems ke resolve kuri di thaki ase. Law laga para aru thik knowledge pa para Jitendra laga takot hui thakise ke field te hoile bi confusion aru misa kotha para azadi pabole thik information tu hi sob manu karne ekta dangor support thaki ase. Rajasthan laga Baran district te thaka Mohammad Aslam para kisan khan ke awareness create kuribole enika kam kuri thaki ase. Tai hi ekta Farmers Producer Association laga CEO thaki ase. Hoi, apuni thik hunise, Farmers Producer Association laga CEO. Dangor companies khan laga CEO khan bi janibo lage ke desh laga dur dur jaga khan te thaka kisan laga organizations te bi etia CEO rakha shuru kuri ase. Sadi bhai khan, Mohammad Aslam ji para hi tai laga area te bishi kisan khan ke ekta WhatsApp group para connected kuri di thaki ase. Etu WhatsApp group te sob din osor thaka sabji mandi khan te ki ki hui ase, etu laga information di thaki ase. Tai khan nijor laga FPO bi kisan khan para crops khan kinibole aru etu nimite tai khan laga efforts para kisan khan laga decisions lobole pari jai thaki ase. Sadi bhai khan, awareness thakile hi ekta jivan thaki ase. Shri Virendra Yadav toh hoile ekta agricultural entrepreneur thaki ase, jun para hazar hazar manu khan laga jivan ke tai laga awareness para influence kuri di thaki ase. Virendra Yadav toh hoile poila Australia te thakise. Tai India te 2 sal age te ahise. Aru etia Haryana te Kaithal te buhi ase. Alag kisan khan nishina yate bi agriculture te bishi dangor problem thaki ase. Etu karne kam laga bishi broad level thaki ase. Hoile bi moi aji Mann Ki Baat te Virendra ji laga kotha koi dibo mon ase. Tai laga efforts tu hoile ekta alag thaki ase. Aru etu tu hoile ekta nutun direction te thaki ase. Straw laga problem solve kuribole Virendra ji para ekta straw baler machine kinishe. Aru etu para hi tai straw laga lamps banai dise. Etu karne tai agricultural development para bi modot pai thaki ase. Etu machine laga modot para tai Bareilly laga alliances banaise. Aru etu piche te tai hi tai laga products ke agro energy plant aru paper mills ke bikri kuri di thaki ase. Apuni khan jani kena surprise hobo ke Virendra ji para 2 saal te 1.5 crore toka poisa laga business kuribole pari thaki ase. Aru tai hi 50 lakh toka poisa para bishi kamabole pari thaki ase. Kisan khan laga kheti para straw loa khan ke bi etu kam te labh dibole pari thaki ase. Ini bilai thaka la straw ke enika poisa aru virtue earn kuribole laga, labh pabole laga modot dibole para toh kiman bi bhal aru alag kam ekta thaki ase. Moi agriculture puria millions of students khan ke etu request kuri ase ke tai khan sob bi bosti bosti khan te jai kena kisan khan ke kheti te latest developments laga kotha koi kena awareness create kuribo lagi ase. Enika kurile he apuni khan sob desh te dangor badlav khan thaka laga partners hobole paribo. Morom thaka desh laga manu khan, Mann Ki Baat te ami khan alag alag topic bishi opor te kotha koi thake. Hoile bi enika ekta kotha thaki ase, kuntu hi 1 saal para hui ase. Aru etu ke ami khan sob bi kotha kobole napare. Dunia te corona laga sobse poila case dhura ke almost 1 saal hobole thaki ase. Utu din para loi kena pura dunia para alag alag ups and downs log pai kena ahi thaka toh ami khan sob bi dikhi pai ase. Etia lockdown khotom hua piche te bi vaccine laga kotha kuri ahi ase. Hoile bi corona ke related thakia eku te bi negligence kuribole nalage. Aru kurishe koile etu tu hoile bishi deadly ekta hua hobo. Ami khan hi corona khilaf larai tu ke narukhi kena loi jai thakibo. Sadi bhai khan, olop din piche te 6th December din te hoile Baba Sahib Ambedkar laga death anniversary thaki ase. Etu din te Baba Sahib ke homage dibo karne ase. Aru desh karne, constitution karne, tai laga pledges ke repeat kuribole karne bi ase. Tai para ami khan ke bhal desh laga manu hobole lessons dia khan ke bi remember kuribole laga ekta occasion thaki ase. Thanda mosam etia desh laga alag alag jaga bishi te ahi jai thaki ase. Bishi jaga te snowfall bi shuru hui jai ase. Etu thanda time te ami khan sob bi bacha khan laga, pura puri manu khan laga, aru bimar manu khan laga khayal rakhibo lage. Manu khan dukh dukhia te thakia manu khan karne khayal rakhia ke dikhi kena ami bishi khushi pai thake. Gorib manu khan karne gorom kapra khan donate kuribo lage. Destitute janwar khan karne thanda laga mohina khan bishi diktar thake. Tai khan ke modot dibole bishi manu khan ahi thake. Ami khan laga younger generations khan hi enika activities te bishi active thaki ase. Aru etu khan sob dikhi kena moi laga mon bishi khushi ase. Sadi bhai khan, aha Mann Ki Baat program te log pa time te 2020 saal laga khotom hobole jai thakibo. Nutun expectations, nutun bhabna, aru nutun asha ke loi kena ami khan sob bi age jai thakibo. Apuni khan laga ki ki suggestions khan thakile, morom para ami ke janai dibi. Sob ke moi laga best wishes janai di ase. Sob manu khan bi healthy thakibi aru desh karne active thakibi. Bishi bishi thanks. Namaskar.